Keččini, amek i tettwaliḍ adfel? Ttwaliɣ adfel, ur ttwaliɣ ara adfel d amellal, axaṭer amellal, ad twaliḍ adfel d amellal. Ad twaliḍ amellal, normalement, ad yesɛu ṣṣifa lɛali, ad yesɛu, am akka tura akka d iṭij, d ass, yezmer ad twaliḍ d amellal, mačči d amuckel, ulac lqerḥ. Walakin ad twaliḍ ayen akka iqerḥen d amellal, am wakken ad k-d-iffeɣ, yewwi-yak leɣlaḍ. Xaṭer wala lukan ur k-yewwi ara leɣlaḍ, ayen akka iqerḥen ula amek i twalaḍ d amellal. Ayen akka iqerḥen, ad twaliḍ d aberkan. Wala d iṭij am wagi, d ṣṣeḥ, wala d kra n wussan di tefsut, ad ten-twaliḍ d imellalen, ad ten-twaliḍ d icebḥanen, atan iban ubrid-is. Xaṭer ulac acu ak-d-iqerḥen i wakken ad k-sseɛyun ɣef wayen akken twalaḍ. Ma yella ad tettwaliḍ s ɛeyyu, ad d-iffeɣ, xas ur tettwali ara akkenni. Mi llan wiyaḍ ferḥen ma d-iwet udfel. I ferḥen ma d-iwet udfel, d lɣaci sɛan les moyens, sɛan s wacu ad t-qablen s waṭas, aṭas, mbeɛd ulamek ur ten-yeqriḥ ara, wala daymi ferḥen, wala imdanen i ixuṣṣen, yetteqraḥ wedfel, ur ttefraḥen ara s wedfel. Xaṭer ayɣer, ahat ur yesɛi ara wi ɣer yesseḥmu, axaṭer lexṣaṣ yella ar medden, llan wigad ixuṣṣen kulci snat snat, llan wigad ixuṣṣen ciṭ, llan wigad ixuṣṣen seddaw ciṭ-nni. Ama ma d-tiniḍ, ṭṭfen kan tuddra. Widin ur zmiren ara ad ferḥen s udfel mi ara d-iwet, axaṭer ur sɛin ara leqbal-nnes. Ma d agad yesɛan leqbal-nnes, sɛan lmakla, matalan, balak n useggas ur tkeffu ara, wala d dduzan irkelli, ulamek i ixaq ma d-iwet udfel. Am wakken ara k-d-iniɣ, am wakken nekka-d deg wawal, tesɛiḍ leqbal-nnes. Tettḥussuḍ belli mi ara d-uɣaleḍ seg udrar-nni n wedfel, ma d-tkecmeḍ, yella anda tesseḥmuḍ, yella. Lukan ur tesɛiḍ ara leqbal-nnes, mi ara truḥeḍ ɣer dinna, mbeɛd tuɣ ur teẓriḍ ara ma d-tuɣaleḍ illa ttawil, ur tettruḥuḍ ara. Xaṭer ad tfehmeḍ belli ad d-tismiḍeḍ aṭas syenna, mi ara d-tuɣaleḍ ulac ttawil, ad k-tekfu lxedma n wamek ad txedmeḍ, ur tettruḥuḍ ara. Sma tettruḥuḍ s wettkal-nni tettekleḍ. Ula deg ad nniḍen i yetteklen, ttruḥun, ttruḥun, kul kra yettsaɛad kra.